Ben avèttz soit de l’baut, qui elfonni d don, e si com el fuvat cavalr al marquèrs de mont ferrat e com s’entenddia en ma dona biatrice e vivia jazi per lo so amor. Es alètz comèlha qu’un pau de tempss gran tristessa. E aò fun per la falsa gen en vezosa, a cuii non plasia amors ni dolèis, que dijun paraulas a ma d domna biatrice e encon las aus d domennas din aici quies a qu’ trabauus de vaqueèra, si tot le marquès la fat cavalèr. E si va entendre en talau a domna con vos joez. Sep ètz que non voses honor ni a vos ni al marquès. E tan disèron mal que d’una part que daautra si qu’on fan las avols gens. que ma dona biatrice se’encurscèt contre Rambau de vaqueèra quand Rambaut la pregava d’amor, el clamava més, ela non entendidia sus prècs, anci li dis qu’el se deguès entendre un en altra domna que fòs per el. Els non entendrea ni ausuziria d’ella. Es aquest es la tristesa que Rambaut a un pau de temps si com eu dis a començament d’aquesta rajun. D'entre’ls se l’ sèt de chantar e derir e de, de tous aus faits qu’el deguè son plager. Es això èra grand dans. Es a tot aquesta per la lenga delslavs enèrs, si com el dicenn una cubla de las stampida que vos aus iètz. En aquestèrs venzèron dos jougrs de França en la cort del marquès que seon ben violar. E un jorrn violaven una estaida que plasia fòrt al marquès e als cavalèrs e a las dominas. E en Rambauts nuns s’alegravarien. Si qu’el marquès sient per seu pett e dis: «S Ne Rambautz, qu’es a esò que vos nuchanats no nius alegrats quasi sa e sibeltion de viola, e vetz a qui tan be la dona commismia seròr que vos arà tengut per servidor e la plus valent domna del món. E en Rambautz respondit: “Que non farè rien? El marquèss'è ben la kajon, eissa sa serò. Ma domna beatatrice. Per amor de mi e de totas aquestas genss vol que vos deñas pregar rambaut, qu Quel per lo vòstre amor e per la vòstre gracia sel deguès alegrar e chantar restar e alegre si cum el fa de nan. E m’ duna beatatrice fou en corteesa e de bona merse que la lo preèt el confortèt qu’el se deguès per lo seu amor ralegrar e qu’il feès de nou una chansonna. Don rambauz per aquest ragon que vos a avez auzit, fetz la stampida e disizaici. Kelenda maia, ni fouch de faia, ni chans d dazel, ni flurs de glaja, nun es kem plaia, pruch dom ne gaija, trocunez nel mesaja raja del vòstre belkors kim retraja, plezer novèl kamorsz ma traja e jaja. Em traja va vosch dum na verraya, E chaja de plaia al gelos ans kiem ne straja quste stampida fu faxa las notas de la stampida qu’s jolerrs fazon en las violas.